Kampana. Napalabas. Ada na si putan da Daniel kan Alfon, amang palpaliw kadakwada, kabayatan ti kaaddaday jay turot. Nagdanag met ti inati imun una, gapu iti dayta anapasamak. Iti kaadda ni Alfon iti mansyon, palpaliwon na dagiti sa nga ili ti amana. Kilat ni masidig ken kuana ni Maria, kat imbaga daytoy akasosyo ti amana dagiti simmang baya sa nga ili. Iti met simbahan, pinabainan ni Maria ni Romana nga aglaklako iti sampagita. Nasiputan daytoy ni Daniel, iso kilat nga inasitgan na ni Romana, ket nagsarsarita dagitoy. Impakamo nga rod ni Daniel ken ni Alfon tinapasamak. Dago sa nagawid ni Alfon iti mansyon, tapno kasarita na ni Maria. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Kampana. Di mo ulitan ti inaramid mo kani Romana. Tanong ulitan pa eh. Siyak ti makalaban mo. Anya? Uray kabsat ka. Kabailan ka atutupan. Saan ka abigbigan na kabsat ko? Napasakitam dagiti gagayim ko. Naglastog ka matan nga agsasaw, Alfon? Talagang aramidak dayta, manang. Iso adimon ulitan ti inaramid mo. Tapno saan adata ti agapa. Diyan mo nga takat mabutang nga kadagita nga ibagbagam? Ha? Saan ang mabutang nga uray aga patapay nga agkabsat, Alfon? Anya? Syakit din tibut-but ngam? Uray anya Peter aramidan. Saan ang mabutang? Ha? Kiawanan ba nga, Alfon? Di ko na nangatangat mabut-butang nak. Gapo iti daytoy ngay naramid na. Ad-addan ariribukak ti biyang dagiti gagayam na. Ha? Isu dati pangidas alak iti pungtot ko. Itala nakitak ti panagpigirgir ni Alfon na makapungtot nanang. Anya nga min, tinapasamak. Imbagak kan kuha na ti inaramid ti kabsat na Amaria kani Romana agayem mi. Anya? Jaklo ko maimpakpakaamon kani Alfon tinapasama. Ang mga nagsubang dalang agkabsat. Daniel. Jakmot nga minin na lapdan tingiwat ko anang ibaga nanang. Pampanunutot mo niya ti aramida na iti kabsat na. Awan ti basol mo iti panangibagam kan kwa na iti kinapudno. Anak ko. Impakaamum lakan kwa na ti madi nga inaramid ti kabsat na. Madandanagan lang amin nanang. Sa bali tinakitak itay alangan ni Alfon nga agpigpigirgar. Gapu iti pungtot na iti kabsat na. Oh. Sapay la kumatag balin ana urnos ti amin. Kalpasan ti panangibagam kan kwa na iti madi nga inaramid ni Maria akabsat na. Nanang. Nakitkit akunday jay akabsat ni Alfon. Naumma akit kita ang tilangana. Agam, addamot gayam basbastos na. Jak mababalaw ti gayem ko. No apaya ka nayon nga umay dito balay. Gaputa sana naragsak ni Alfon. Nagtagtalinaan iti mansyon. Kasanumat ngamin asaan na maragsakan. Kat saan da nga agkatunusan nga agkabsat. Makumikummat ni Senyor Pasito kadagiti negosyo da. Wan nga rod nanang. Kanayon nga awan ni Senyor Pasito. Sigunday tay ti gayem ko. Wen gayam, sa dino tinapanan nyo itay kan ni Padre Burgos. Nagkuyog kayo mata nakalugan iti kotse. Binisita mi dagiti masakit nga gindag iti kabangibang nga ili, nanang. Kasta ka di, anak ko. Wen nanang. Bilibak man ka ni Padre Burgos. Naasil unay kadagiti masakit. Ikarkararagan na ida. Asapay la kuma, tagimbagdan. Wen, nagsayhat a taon ni Padre Burgos. Managtulong. Saan la dagiti tattaw ang masakit ti tultulungan na? Uray, dagiti mabis-bisinan. Madlaw na makapungpungtot ni Sika, Maria.
Anya ka di mapaspasamak. Dayjay nga Alfon, papa. Naakaranan iti kinabastos gapo kadagiti babarkada na ama mirmiraot. Anya? Nagsakit tinaramid na, papa. Di pa nang sungsungbat na kanyak itay. Ne. Apay nagsangit mo ni si ka, iha. Kasano, binugawan kan pinagsasawan na kitang kakadakas, papa. Talaga bastos na yakapsat ko. Inaramid ni Alfon daytakin ni si ka. Wan, papa. Awan matararamid kamadikan ko na. Yung kilaat-latan ngayon masida kanyak. Kat pinagsasawan nakmatan. Mala. Di ka nagsangit, iha. Kasaritak ni Alfon nakabsat ni si ka. Saan na mabalinda ito'y na inaramid na kinisika? Kasayaatan, papa. Langa na pa yan itay timang kabil kumakanya. Agsangsangit ang langarudan. Ngam di nakpailainggaan na pagsasawan. Talaga, anaalas ti ugali ni Senyorita Maria. Saan nga agpaiso dagit impulpulong na kan ni Senyor Pasito? Ay, nalaing gayam nga agartista ni Senyorita Maria. Kasla pudpud no ti panagsangit na itay, iti sango ni Senyor Pasito. Ay, kan naglaing gayam nga agulbawd. Imbag ko man, no, saan ko anang nag-amin dagiti saritaan da itay, kan ni Senyorito Alfon. Ay, nagpalpaliiwak nga rod, itay agap apada. Osang! Bruha! Ay! Asino ti bruha nga ibagbagam, ha? Ay, ikwa! Itawagag lang tinagan mo? Nakidtot kan? Ay, ikwa! Ay, pasensya kan, Senyorita. Naklatak namin iti yasidag mo. Anya man ngaminan ti pampanunutem, taapay anakidtot ka, ha? Ha? Ay, jay kwa, Senyorita. Ay, nagbuyak ngamin itay iti horror movie iti cellphone ko. Oras ti trabaho, ngam agbuy-buya ka di ta cellphone mo, imbes nga agtrabaho ti aramidam. Ay, pasensya kan, Senyorita Maria. Ada ka di pangibaunam kanya? Ibagam ka dagiti kakadwam ababaunan dito'y mansyon. Tagluto kayo iti naimas ataraon, taumay dagiti babarkadak dito'y. Ay, sige, matungpal, Senyorita Maria. Saan ni siyak na magustuhan tinaramid ni Sika? Itikabsat ni Sika, Alfon. Anya? Nagbalinan na bastos ni Sika. Awanen ti respeto ni Sika, itikabsat ni Sika. Papa, saan yung amo tinapasamak? Ni Manang Maria tinaala... Sumardin ni Sika, Alfon. Hindi paila na nadlaw ni siyak na nagbalinan na bastos ni Sika. Anya? Dahita ka di tinaala ni Sika, kadagiti babarkada ni Sika na ugali. Nagbalinan na bastos ti panagsungsungpat ni Sika. Papa, Maminsan pa'y naramidan ni Sika, timang bastos iti kabsat ni Sika. Makaraman ni Sika kanyak. anya? Nagsingpet ni Maria na kabsat ni Sika, Alfon. Nasirib ken nalailo na anak. Saan nakasken ka na bastos? Saan ni Sika na makatagari? Tata yun? Alfon! Agsubli ni Sika! Bastos na talaga ni Alfon. Sakit ti ulo ni Sakdaytan, Alfon! Kasta ti maganap ni Alfon. Amok asyak metlati kanunungan ni Papa. Nasa Irak ngamin iti panagsasao itay ni Alfon. Isu arumbang lakan kwa na ti maungtan. Lalo ingaklat ti agpamarang anasing patkin ni Papa. Tap ni siyak ti kanunungan. Senyorita Maria? Oh, apay osang?
Simmang putan dagiti bisitam, senyorita. Nasayaat no kasta. Dagiti impaluto kada kayo at taraon. Nakasagana da ka din? Itay pa'y ang nakasagana, senyorita. Mala, mapanakon iti ayan dagiti babarkada kat agiinom kami iti igid di swimming pool. Ato gayam ti sangaili ni Sika, Maria Iha. Wan, papa? Asikaswen ni Sika dagiti barkada ni Sika. Mangala ni Sika iti aduna vino iti iskaparate. Agpaluto meten ni Sika iti aduna pulutan. Naimbang orasyon, Senyor Pasito. Kastamat nita kayo! Agrenag nita kayo iti arak. No kayat nita kayo ti agdigos iti swimming pool, awan ti mangiparit nita kayo. Papa? Sa dino ka diti papa na inyo? Nakapulis kayo man? Mapan ni siya kiti maisana negosyo ni siya, ha? Naska na bisita dagiti trabahador ni siya. Kasta ka di, papa? Si Maria. Saan nagbayag ni siya? Sikan ti magamo ka dagiti babarkada ni siya. Maria? Apay, papa? Napintas dagiti babay na barkada ni Sika. Kasta gayam tinapasamak, Alfon. Wen, Romana. Kinasaritak ni Manang Maria. Gapoy ti panang pabayin na kin ka. Alfon, jak amo na niya tirumbang nga ibakak. Apay, Romana. Jak kayat aga po kanya kat aga pa kayong agkabsat. Nasaysaya at laang naliklikan ka. Anya? Apay aliklikan na, Romana. Tapno saan ka ama iramraman iti inaramid kanyak ti kapsat mo. Sa maysa, awan anyaman na ti inaramid kanyak ti kapsat mo. Ha? Gapo kanyak. Nagapa kayong agkabsat, Alfon. Romana, pangasim, di nakliklikan. Agagayim tayo kada Daniel, saan ka di? Alfon, Napatag kayo agagayim ko. Diyak kahit nga dati mang pabain kada kayo. Kabailan kayo nga isakit agagayim ko, Romana. Iso nga ibabawin ko matimbaga maliklikan na ko. Namin, da kayon ken ni Daniel ti pamilya. Nanang, Anyang amin tinapasamak, anak ko. gapo kanyak. Nagapada Alfon kanti kapsat na. Anya? Basol ko, nanang. Saan ko lakuman ngay nasitkan ididay di a babae? Jak amo kapsat gayam ni Alfon dayjay. Ay, Romana, awan ti basol mo iti napasamak. Nanang, Dumngag ka na imbag. Jay kabsat ni Alfon tinaalas ti ugali na. Sikat ti pinabainan na. Naamuan dayta ni Alfon. Iso ang nakapungtot iti kabsat na. nanang. Gayem na ka ni Alfon. Iso nga insakit na ka, anak ko. Sige, saanon aday ta ti panunutam. Talaga laang abastos di kabsat ni Alfon. Ta pinadakkel na latiriri. Nalamaturog kakit din tapno makainanakan. Rabi iuna yon. Nagsapakan nga imay dito'y simbaan, karidad. Talaga sinapak ti imay, padre. Nangikabilak ngamin iti sampagita iti altar. Kanda dumapay asabong. Ay na, talaga saan yo amaliwayan ka ni Romana ti agikabil iti sampagita iti altar ti simbaan. Huwan, padre. Nakairwaman min iti anak ko ti mangikabil iti sampagita iti altar. Wen gayam, apay asaan mo akaduan ni Romana? Adda na panan na, padre. Kadwa na ti may sa akaadalan na idi iti elementarya. Mapanda ka no agsapol iti panggadanda. Kasta ka di. Wen, padre.
Kaya't ti anak ko ti makaurnong para iti panagadal nanto iti kolehyo. Nasaya at daytaan na panunot ni Romana, Caridad. Uwan padre, kat sapay la kuma. Tama kasarak iti napintas apanggedan ti anak ko. Ay, saan akon nga agbayag, padre? Mapana kon iti tiyandaan apaglaklakwak iti ikan. Simmangpetan ni Senyorito Alfon dito mansyon. Nakaulima kasi mangpat. Ay, dayjay. Nagtugawan iti sofa. Madlaw iti langana ang maguguran. Ay, tinasayaat. Asit gak ti amok. Senyorito Alfon. Ne. Si kamot gayam. Manang osang. Ay, nakalidliday ka, senyorito. Anya ti kayat mo akanan, tailutuan ka. Awan ti kahit ko kanan, manang osang. Ay, senyorito, jak kayat amalidliday ka. Ti kayat ko, kanayon lat na nakaisam ka. Ha? Madadaol nga minti kinataer mo, no nakamisuot ka. Ni manang osang talaga. Ay, itinasayaat. Kantaan ka laangan iti love song, tapno maliwliwa ka. Anya? Mabiit lang, senyorito, tapanunutag ti kantaok aparaken ka. Aha? Anya ayat ti kantaok? Ammo kon ti kantaok. Daytoy. Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilitaw kung sino sa inyo. Sika talaga manang osang. Oh, makitam. Nagisam kamot lang, gapu iti panagkantak, senyorito. Napintas ka dimot lang ti busis ko, senyorito. Un manang osang. Golden voice ako nada. Anyamot taon. Ay, makabanog ti umuli iti agdan. Ada akong dito maikatlo akad sangaran ti mansyon. Umango sa mampay. Dalosak dagiti siled ang nagturugan dagiti babarkada ni Senyorita Maria. Ay, dito'y dangamin anaturog. Kalpasan ti panaginom da iti arak. Ay, ituloy ko ti magnamapan ka dagiti siled. Naglawa da ito'y amansyon. Tanagado ti siled na. Saan mo't amaar-aramat ti daddo maasilid dito'y? Takanayon daan nakatrangka. Manula dagiti siled anak. Nakalukat ti siled anabayagan anakatrangka. Ay, ha? Itaman pa'y analukatan day ta asilid. Hangam, asino ngay tinangilukat iti day ta asilid. Ay, awan mat itan ni Senyor Pasitaw. Tadamat dinarayan na amiteng. Ay, kitaak man ti unag day ta asilid. At day ta. Ay, naglawagayan. Anya ngay dagita adda iti unag. Diyos ko!
Anya tinakita ni Osang iti uneg ti silid. Gagayem di uliwaya na denggen, tituloy tinubela tayo na pauluan. Kampana! Nobela ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bulyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Kampana! Agyaman kami itingkay panang tarabay.